Azul fell-awen, a wid d tid i ɣ-d-ismeḥsisen, a ɣ-d-ittwalin. Iswi-inu i wakken i lexbar n lxir ad yennal ul n yal yiwen, yal yiwet i d-iqqimen yid-neɣ. Am lɛadda, ad d-heddreɣ deg ussan-agi i iɛeddan ɣef lmuɛǧizat i yexdem Lmasiḥ, ad d-kemmleɣ wakken iswi-inu imdanen, wid d tid i d-ismeḥsisen, ad amnen, u ad tteklen, u ad qerrben, iwakken ad jerrben Bab n tezmert, Yasuɛ Lmasiḥ. Ass-agi ad d-hedreɣ ɣef tkenɛanit-nni, ɣef tmeṭṭut-nni n tmurt n Kenɛan i d-iruḥen ɣer Lmasiḥ. Akken i t-id-nniɣ di tedwilin iɛeddan, di lweqt-nni, Udayen ɣer At Isṛayil ḥettben lɣaci am wakken ur swin ara, am wakken d iqjan. D ayen ara d-nwali ass-agi, u bɣiɣ ad nwali amek tamuɣli n Lmasiḥ deg wid d tid ur nelli ara seg At Isṛayil, neɣ amek i ten-iḥetteb. Qqimet yid-neɣ ihi di tedwilt-agi. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi belli Lmasiḥ yella yettṣubbu-d seg yiwet n tmurt ɣer tayeḍ. Dɣa mbeɛd teqsed-it-id tmeṭṭut-agi n tmurt n Kenɛan, twala-t iɛedda-d, tebda tettɛeggiḍ, teqqar-as: "A Sidi, a mmi-s n Dawed, ḥun fell-i. A Sidi, a mmi-s n Dawed, yelli tenṭer, iyya-d sellek-itt." Awal n Sidi Ṛebbi yenna-d belli Lmasiḥ ur s-yerri ara awal, yessusem kan. Umeɛna iqeddacen-is neṭqen, nnan-as i Lmasiḥ, nnan-as: "A Sidi, terẓa-yaɣ aqerru-nneɣ, ẓẓa-tt akkinna, ini-as ad tuɣal ansi d-tekka." Umbeɛd Lmasiḥ yenna-yas: "Ur d-ttusawleɣ ara berra n wat Isṛayil. Ur ilaq ara ad ittwanefk weɣrum i d-ifka Sidi Ṛebbi i wegdud-is, ad t-yefk i wiyaḍ." Dɣa tameṭṭut-nni n Kenɛan tenna-yas-d: "A Sidi, s tidet, xas ma yella iqjan ur uklalen ara ad ččen aɣrum i ilaqen neɣ i d-ittunefkan i dderya, umeɛna ilaq ad teẓreḍ belli iqjan setten seg wayen akken i d-iɣellin si ṭṭabla, seg yiwziwen-nni i d-iɣellin si ṭṭabla." Dɣa Lmasiḥ yetɛeǧǧeb, yenna-yas: "Ruḥ, ad m-yettuxdem ɛla ḥsab liman-inem." Lmasiḥ mi s-d-yenna i tmeṭṭut-agi: "Ur d-ttusawleɣ ara i wakken ad fkeɣ aɣrum i yeqjan", am wakken yehder-as-d ɛla ḥsab n wegdud n wat Isṛayil. Am wakken zemreɣ ad d-iniɣ yusa-d ɣef wul n wagaden i s-d-yezzin, axaṭer di tmuɣli-nsen akka i ḥettben wid ur nelli ara si ṛṛasa-nsen neɣ si lǧedra-nsen. Meɛna tameṭṭut-nni ur tgi ara azal i wawal-nni, teḍmeɛ di Lmasiḥ. Tenna-yas: "A Sidi, xas ur d-ittunefk ara weɣrum i yeqjan, umeɛna ayen i d-iɣellin si ṭṭabla yessett-it weqjun." Tameṭṭut-nni s wannuz i tunez, teqbel ad tt-iḥseb am uqjun, u teḍmeɛ belli ayen akken ad d-iɣlin si ṭṭabla, ad s-d-yili d lbaraka i nettat d yelli-s. Deg akka Lmasiḥ yettkemmil wawal n Sidi Ṛebbi, yetɛeǧǧeb di liman n tmeṭṭut-nni, dɣa yenna-yas: "Ruḥ, ad m-yettwaxdem ɛla ḥsab liman-inem." A wid, a tid i d-yellan yid-neɣ, ilaq ad neɛlem belli Lmasiḥ ur yessemxallaf ara gar yemdanen. Nniɣ-d annect-a bac ad wen-d-sfehmeɣ belli Lmasiḥ iswi-ines mi yehder akkenni, i wakken kan ad issefhem wid-is neɣ inelmaden-is belli ur yessemxallaf ara. I wakken ad d-ibeggen s ttawil n tmeṭṭut-agi d akken belli liman ur kay d ṣṣeḥ. Mačči d ṛṛasa, mačči d la race, mačči d tutlayt, mačči d amdan, umeɛna d liman. Sidi Ṛebbi ur yessemxallaf ara. Yenna-d ur yessemxallaf ara gar uḥeṛṛi d wakli, gar win yettmeslayen tutlayt neɣ win yettmeslayen tayeḍ. Sidi Ṛebbi ur yessemxallaf ara, yerra imdanen akk d yiwen. Ilaq ad neḥṣu belli mi yedneb, d Adem i idenben d amezwaru, nekni d dderya n dderya-s, ddnub-nni tejmeɛ-t-id neɣ yella deg uẓar n bunadem, anda i yebɣu yili, acu i yebɣa yesɛa, akken tebɣu tili tmussni-ines, neɣ l'histoire-ines, neɣ l'histoire-ines akka d-nniɣ. Sidi Ṛebbi ur yessemxallaf ara. Sidi Ṛebbi yerra imdanen akk kif kif, yenna-d imdanen akk denben, uklalen lmut. Ur ilaq ara, ur ɣ-ilaq ara ad neḥseb imdanen akken i ten-ḥettben zik wudayen, am akken ur swin ara, am akken d iqjan, am akken d lmal. Lmasiḥ iḥemmel akk imdanen. D ayen i d-ibeggen deg wayen akka i d-nwala, d wayen akka i wen-d-nniɣ tura, tameṭṭut-nni takenɛanit, yebɣa kan Lmasiḥ i wakken-nni ad d-issefhem kra n lumuṛ i ugdud-is, neɣ i yinelmaden-is, akked daɣen ad ijerreb liman n tmeṭṭut-nni. Tameṭṭut-nni s wannuz i tunez, almi ur tḥessib ara iman-is, almi tekna zdat Lmasiḥ, Lmasiḥ irfed-itt-id. Yenna-as: "Am yettwaxdem ɛla ḥsab liman-inem." Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, mi d-tuɣal s axxam-is, tufa-d yelli-s, yeffeɣ-itt ṛṛuḥ-nni n diri, tufa-tt-id teṭṭes. I keččini ass-a, i kemmini ass-a, sani teswesleḍ deg wannuz? Sani teswesleḍ deg usrusu i tesrusuḍ iman-ik zdat Sidi Ṛebbi? D acu-k i wakken ad tesmeɣreḍ iman-ik? D acu-k i wakken ad tesmeɣreḍ iman-im am akken tekkiḍ-d nnig wiyaḍ neɣ nnig tiyaḍ? Ahat teɣriḍ, d lḥaǧa yelhan. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ṭṭaqa n leqraya tesqerrib ar Sidi Ṛebbi, cwiṭ n leqraya tesbeɛday sɣur Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur yessemxallaf ara gar yemdanen. Liman yefka-t-id ama i umusnaw, ama i win ur nelli ara d amusnaw, ama ilemẓi, ama meqqer, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Sidi Ṛebbi ur yessemxallaf ara gar yemdanen. Mačči d tamussni-nneɣ i ɣ-ittselliken, umeɛna d liman-nneɣ di Yasuɛ Lmasiḥ. Annect-a yettunefk-aɣ-d sɣur Sidi Ṛebbi. Ihi kunwi, neɣ kunemti i yellan deg yir liḥala, neɣ tesɛam dderya, neɣ tesɛam imawlan nṭerren, qerrbet-d ar Lmasiḥ, akka i d-tqerreb tmeṭṭut-agi n wat Kenɛan. Teẓra belli ur tuklal ara, teẓra belli ayen as-d-yefk, as-t-id-yefk s leɛnaya. Dɣa ad k-d-iniɣ i kečč, i kemm, belli ur tuklaleḍ ara, akkenni nekkini ur uklaleɣ ara. Ula d yiwen umdan ur yuklal. Kulci yusa-d s leɛnaya d leḥmala di Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yebɣa-kem, yebɣa-k. Ma tɛeddaḍ di teswiɛt-agi, yettraǧu i wakken ad teknuḍ tagecrirt, i wakken ad tseǧǧdeḍ zdat-s, i wakken ad testeɛrfeḍ belli ur tuklaleḍ acemma. Ma iwala-d ul-ik, ma iwala-d ul-im Sidi Ṛebbi, s wannect-nni ad d-yerr i tmerǧiwt-inek. Ur teḥwaǧeḍ ara ad d-tawiḍ wid-ik neɣ tid-ik i wakken ad d-qerrben, neɣ ahat ur tezmireḍ ara ad ten-id-tawiḍ. Ẓẓal fell-asen. Dɛu ɣer Lmasiḥ. Akka i tessawel tmeṭṭut-agi n Kenɛan. Ur d-tewwi ara yelli-s, ur tezmir ara. Keččini daɣenni neɣ kemmini daɣenni, llan kra n teswiɛin yelha ma ad d-tawiḍ akka amuḍin neɣ tamuḍint, ma yili ur tezmireḍ ara, ulac uɣilif deg-s. Sidi Ṛebbi yezmer s wawal-ines ad isseḥlu tameṭṭut neɣ argaz, win yellan d amuḍin, deg umkan anda yella. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Ad d-ceggɛeɣ awal-iw, awal-iw ittawi-d ḥellu." Ma yenṭeq-d Sidi Ṛebbi s wawal, ad d-yeḍru. Yettraǧu kan i wakken ad s-tessutreḍ. Akka i s-tessuter tmeṭṭut-agi. Akka i s-d-tenna tmeṭṭut-agi: "Liman-inem am yettwaxdem ɛla ḥsab liman-inem." Keččini daɣenni, kemmini daɣenni, am yexdem Sidi Ṛebbi, ad k-yexdem Sidi Ṛebbi ɛla ḥsab liman i tumneḍ yes. Ur s-qqar ara ḥaca amasiḥi, neɣ ḥaca tamasiḥit umi ad d-yerr Sidi Ṛebbi. Nekni nella di ṭṭlam, meɛna nekcem-d ɣer tafat n Lmasiḥ. Tawwurt mazal-itt telli. Ul n Sidi Ṛebbi iheggi iman-is i wakken ad k-id-iqbel. Ma tqerrbeḍ-d ar ɣur-s. Ma tusiḍ-d s wannuz. Akka i d-nusa yiwwas nekni di tudert-nneɣ. Ur kifeɣ ara, ur kmifeɣ ara. Meɛna Sidi Ṛebbi di lawan-is, yefka-yi-d tteḥqiq s Ṛṛuḥ Lqudus belli d amednub ay lliɣ. Belli ḥwaǧeɣ Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-iw i wakken ad frunt fell-i. I wakken tawwurt n igenwan ad tefteḥ. I wakken leslak-inu ad yili. D ayen i d-yeḍran, usiɣ-d ɣer Sidi Ṛebbi, ur s-nniɣ ara waki d Ṛebbi n Iṛumyen, d Ṛebbi n flan, neɣ flan, neɣ flan tegga. Illu s wayes nettamen d Ṛebbi n ddunit merra. D netta i ixelqen igenwan d lqaɛa. D netta i kem-id-ixelqen, d netta i k-id-ixelqen di tɛebbuḍt n yemma-k, di tɛebbuḍt n yemma-m. Yeẓra d acu-k, yessen-ik, iwala acu tettidireḍ. Ihi, akka i k-d-nniɣ, Sidi Ṛebbi yessen-ik, ulac tuffra, ur tezmireḍ ara ad teffreḍ iman-ik, ulac wacu ad k-d-tawi tuffra, aẓ-d ar ɣur-s. Qerreb-d, netta i yeẓran lqerḥ-inek. Ur k-d-issawal ara kan ad tqerrbeḍ i yiman-ik, umeɛna ad tessutreḍ ula i wid d tid i yellan ɣer tama-inek. Ahat tesɛiḍ imawlan, neɣ gma-k, neɣ weltma-k, neɣ tameṭṭut-ik, tesɛa aṭṭan, neɣ tettwarez s lerwaḥ n diri, siwel i Sidi Ṛebbi. Siwel i Yasuɛ Lmasiḥ anda akka telliḍ. Ur teḥwaǧeḍ ara ad truḥeḍ ɣer tama nniḍen. Ur teḥwaǧeḍ ara ad d-tezziḍ i ddunit merra. Siwel. Siwel i Yasuɛ Lmasiḥ. D netta i yeččuren igenwan d lqaɛa, d netta i yellan, d netta i d-yettarran i tẓallit n wid d tid i s-d-issawalen. Yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, siwel-iyi-d deg wass n ddiq, nekkini ad k-d-rreɣ. Siwel-iyi-d. D waki i d asiwel n Lmasiḥ. D taki i d tiɣri n Lmasiḥ. Siwel, in-as, a Sidi Ṛebbi, tessneḍ aṭṭan-iw, tessneḍ d acu yerḥan, nnan-iyi-d fell-ak, sliɣ belli d bab n tezmert, qerrbeɣ-d ar ɣur-k. Semmeḥ-iyi di mkul tikkelt i nudaɣ anda nniḍen tifrat n wugur-inu. Tifrat, tura rriɣ-d s lexbar belli d mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ndemmeɣ seg wayen xedmeɣ. Ssired-iyi s idammen n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ssizdeg-iyi, a Sidi, terreḍ-d i tẓallit-inu. Qesdeɣ-k-id, ẓriɣ ur tettarraḍ ara ɣer berra. Ẓriɣ ur tettagiḍ ara wid ad d-iruḥen ar ɣur-k. Ihi nekkini usiɣ-d s wannuz, s wesṭaref, belli tifrat ar ɣur-k ad tili. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik. Iḍmeɛ di Sidi Ṛebbi, yerna umneɣ belli leslak yewweḍ-d s axxam-ik. Ddem-it tura s liman di Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.